Nā, ka whakautu a Hopa, ka mea, Aue, me i ata pounatia toku mamae, me i huihuia, me i whakairihia toku Atua ki te pouna. Nā ināianei taimaha ake i te onepū o te moana. Heoi e ohorere rawa aku kupu. Kei roto hoki i ahau ngā pere a te Kaha Rawa. Inumia ake e tōku wairua tō rātou paihana. Rarangi tonu mai ngā whakawehi a te Atua hei hoariri mōku. E tangi anō rānei te kaihe mohoao i te mea kei te tarutaru ia? E tangi anō rānei te kou i te mea e kai ana? E taea rānei te kai te mea kāhore nei ōna hā, ki te kāhore he tote, he reka rānei te whakakāhukāhu o te hua manu? Hore rawa tōku wairua e mea kia pā atu ki ēnā, tō rātou rite ki ahau kei te kai whakarihariha. Auē, me i riro mai tāku i tono ai, me i homai e te Atua taku e tūmanako nei. Me i pai hoki te Atua kia whakangaromia ahau kia tukua mai tōna ringa hei hātepe i ahau. Pēnei kua ai anō he whakamārie mōku, āe, ka tino hare ahau ki te mamae kāore nei i tohu i ahau, kīhai hoki ngā kupu a te mea tāpu i huna e ahau. He aha tōku kaha e tātare ai ahau? He aha hoki tōku mutunga e whakamanawanui ai ahau? He kaha kōhatu rānei tōku kaha, he parahi rānei ōku kikokiko? Ehara rānei i te mea kāore he āwhina mōku i roto i ahau? Ā, kua oti te ngoi, te pai i roto i ahau, ko. Ko te tangata e ngoikore ana te ngākau ki a puta mai te aroha o tona hoa ki a ia ahakoa kua mahue i a ia te wehi i te kaha rawa. He mahi tinihanga tā ōku teina he pērā mā tā te awa. Rere ana rātou anō he waipuke awaawa. Kua mangu nei te hukapapa ngaro ana te hukarere i roto. I te wā e mahana ai ka memeha atu i te weraweratanga mō te iho rātou i tō rātou wahi. Ka peka kē ngā tira e haere ana rā reira, riro ana ki te kore a ngaro iho. Tirotirohia ana e ngā tira o Tema. Tarea atu ana e ngā tangata haere o Hepa, whakamā ana rātou mō rātou i whakamanawa atu ki reira, te taenga ki aua awa kanakana kau ana. Nā, he kāhore noa iho koutou, ka kite koutou i te mea whakamatakū, ā, ka wehi. I mea rānei ahau, Homai ki ahau, he hākare rānei māku e homai i ō koutou rawa? I mea rānei, Whakaorangia au i te ringa o te hoariri, hokona ahau i roto i te ringa o te kaitukino, whakaākona ahau, ā, ka whakarongo puku ahau, whakaatūria ki ahau te mea i te hē ai ahau. Ano te kaha o nga kupu tika, ko te aha ia te riria ana e a koutou kupu? E mea ana ranei koutou kia riria nga kupu, he hau kau nei hoki nga korero a te tangata kua pau ona whakaaro? Ae ra, e mea ana koutou ki te ma ka rota mo nga pani, ki te mea i to koutou hoa he taonga hokohoko. Na whakaae ma e titiro mai ki ahau he pono hoki e kore ahau e korero teka ki to koutou kanohi. Tēnā rā tahuri mai, kaua hoki te hē waiho. Ina tahuri mai e tika hoki taku tāke. He hē koia kei tōku arero, e kore rānei tōku hinengaro e mōhio ki ngā mea whanoke? He teka rānei kua takoto he pākinga mō te tangata i runga i te whenua? He rite anō ōna rā ki ngā rā o te kaimahi, e rite ana ki te pononga e matenui nei ki te atarangi. Ki te kaimahi e tūmanako nei ki te utu mō tana mahi. Koia tōku rite ka whiwhi nei ki ngā marama horehore ā he māuiui ngā pō kua whakaritea mōku. Ka tākoto ahau ka mea ahau āhea ahau ara ai, he roa ia te pō. Heoi ka tāhurihuri kau ahau ā ao noa. Ko te kākahu mō ōku kikokiko he kūtūkūtū, he pokūrū oneone ka kukuti tōku kiri, ā, ka ngā tātā anō. Ko ōku rā hohoro atu i te rākau a te kaiwhatu, pau ake te ai he tūmanaakohanga atu. Kia mahara he hau ōku rā. Heoi anō kitenga o tāku kanohi i te pai, ko te kanohi o te tangata e kite ana i ahau heoi anō tōna tirohanga mai ki ahau. Kei runga i ahau ō kanohi hei kāhore iho ahau. Me meha atu te kāpua ngaro atu. He pērā anō te tangata e haere ana ki te urupā, e kore e hoki ake. E kore ia e hoki mai anō ki tōna whare, e kore anō tōna wāhi e mahara ki a ia i muri. Nā, e kore e kaiponuhia e ahau tōku māngai, ka kōrero ahau i tōku wairua e mamae nei. Ka tangi i te kawa i tōku ngākau. E moe ana rānei ahau i tō hora i mea ai koe i te kaitirotiro mōku, ki te mea ahau, Kei tōku moenga ahau te mārie, āe, mā tōku takotoranga e whakamāmā tāku tangi, Nā, ka whakahaehaetia ahau e koe ki ngā moe. Ka whakawehea ahau ki ngā mea i whakakitea mai a ki, ka, ki tā ko tōku wairua, he pai te tarona pai ake te mate i ēnei wheua ōku. E whakarihariha ana ahau ki tōku ora. Kāore ōku hiahia kia ora tonu ahau, waiho noa iho ahau. He mea teka noa hoki ōku rā. He aha te tangata i whakanuia ai e koe, i anga ai tōu ngākau ki a ia, i titiro ai koe i a ia i tēnei ata, i tēnei ata, i honohono ai tōu whakamātautau i a ia kia pēhea ake? Te roa o kāhore nei i tahuri atu i ahau, ōku kāhore nei i waiho noa iho e koe, kia horomia ai tōku huare, mehemea kua hara ahau kia aha atu ahau ki a koe. E te kaitiaki o ngā tangata, he aha ahau i waiho ai e koe hei whātunga mōu i taimaha iho ai ahau ki ahau anō? He aha koe te whakarere noa ai i tōku hē? Te whakapehemo ai i toku kino, akuanei hoki ahau moe ai ki te puehu, a ka ata rapu koe i ahau otiia kahore noa iho ahau. Na, ka whakautu a Pirirarahuhi, ka mea, Kia pehea ake te roa o tou korero i enei mea, kia pehea ake te roa o nga kupu a tou mangai e rite ai ki te hau kaha? E whakaparore kē rānei te Atua i te whakawā, e whakaparore kē rānei te kaha rawa i te tika? Ki te mea ehara au tamariki ki a ia, a kua maka atu rātou e ia hei utu mō tō rātou hē. Ki te rapu wawe koe i te Atua, ā, ka inoi ki te kaha rawa. Ki te mea he ma koe he tika ina ka ara ake ia ki a koe iaianei. Ka manaakitia ano e ia te nohoanga a tou tika, ahakoa i te tau timatanga e nui noa atu tou whakamutunga. Tēnā rā, ui atu ki tō mua whakatupuranga anga atu hoki ki te mea kua rapua e ō rātou mātua. Nō nanahi nei hoki tātou, kāore hoki e mōhio, e atarangi nei hoki o tātou rā i runga i te whenua. E kore rānei rātou e whakaako i a koe, e kōrero ki a koe, e puaki mai rānei he kupu i ō rātou ngākau, e tupu rānei te wiwi i te mea kāore he repo, e nui rānei te rāpou ki te kāore he wai, I te mea e ka ota tonu a kihai i tapahia kua maroke i mua ake i nga otaota katoa, ka pērā anō ngā rā o te hunga katoa e wareware ana ki te Atua, ā, ka riro ki te kore tā te tangata whakapono kore e tūmanako ai. Ka motuhia atu tana i whakamanawana atu ai ko te whare hoki o te punga werewere hei tūmanakohanga mōna. Ka okuoku atu ia ki tōna whare, heoi e kore e tū, ū tonu tana pupuri atu, otiia e kore e mau. E matomato ana i te mea kāore nei te rā, ā, e wana ana ōna pēka i tana kare. Ka pī tonu te pūrangi i ōna pakiaka, kitea ana e ia te wahi kamaka, ki te whakamōtītia iho ia i tōna wahi ka whakakāhore taua wahi ki a Ia ka mea, Kāore ahau i kite i a koe, nana, ko te hare tēnei o tōna rā. Ā, ka tupu ake ētahi atu i roto i te puehu, nana, e kore te Atua e whakakāhore ki te tangata tika, e kore anō e purutia e ia te ringa o ngā tangata kino. Tērā anō tō māngai ka whakakīia e ia ki te kata. O ngutu ki te hamama, he whakamā, he kākahu mō te hunga e kino ana ki a koe, ā, kāhore noa iho te tapenākara o te hunga kino. Nā, ka whakahoki a Hopa, ka mea, E mōhiotia ana anō tēnei i ahau, engari mā te aha ka tika ai te tangata ki te Atua, ki te pai ia ki te totohe ki a ia kāore he kupu kotahi o roto i te manu e taea e ia te whakahoki ki a ia, he ngākau mōhio ia he pākare tōna kaha, ko wai e whakaaua ki a ia e whiwhi i te pai, e nekehia ana e ia ngā maunga, te mōhio rātou huruhia ake i a ia e rere ana, e whakangau Ueuetia ana e ia te whenua e nekehia atu ana i tona wahi wiri ana ona pou. E korero nei ki te ra, kore ake e whiti, hiritia putea iho e ia nga whetu. Ko ia nei anake he hora i nga rangi hei takahi i runga i nga ngaru o te moana. Nana nei i hanga a Ketura, a Tautoru, a Matariki me nga ruma i te tonga. Nāna nei mahi ngā mea nunui e kore nei i taea te rapu atu ai rā ngā mea whakamiharo. E kore nei i taea te tatau, ina tonu ia e haere atu nei a kāhore ahau i kite ka pāhemo atu hoki ia, a kāhore ahau e mātau ki a ia. Nana, ka hopu ia i tana i aru ai mā wai ia e ārai, ko wai hei kī atu ki a ia he aha ana koe? E kore te Atua e whakahoki iho i tōna rere, e piko ana ki raro i a ia ngā kaiāwhina o Rahapa, ā, kia whakahoki kupu anō ahau ki a ia, kia whiriwhiri kupu anō māku ki a ia, ahakoa he tika ahau, e kore ahau e whakahoki kupu atu, engari. Ka inoi ahau ki tōku kaiwhakawā, me karanga atu ahau ā, whakahokia mai ai e ia te kupu ki ahau, kīhai ahau i whakaae tērā. Kua whakarongo mai ia ki tōku reo. E ake ana hoki ia i ahau ki te tupuhi, e whakanui taka, take kore ana hoki i ōku mate. Kāore ahau e tukua ia ki a tōku manawa, otiia whakakīia ana e ia tōku wairua ki te kawa. Ki te kōrero tātou mō te kaha o te hunga pākare nāna ki reira ia. Ā, ki te mea he whakawā ko wai rā hei whakatakoto i te taima mōku, ahakoa e tika ahau mā tōku māngai anō ahau e whakahē, ahakoa he tikanga tapatahi tāku mā reira anō e whakaatu tōku ngau, ngā. Kitenga. He tapatahi ahau. Kāhore ahau e whakaaro ki ahau anō e whakahāwea ana ahau ki tōku ora. He kotahi tonu ēnā. Koia ahau ka mea, e whakamotitia ana e ia te tapatahi rāua ko te kino, nā ka whakamate tātā nei te whiu, he kata tana ki te whakamātautauranga o te hunga harakore. Kua hoatu te whenua ki te ringa o te tangata kino e taupōkina ana e ia ngā mata o ngā kaiwhakawā, ki te mea ehara ia i a tēnā ko wai, nā ko te hohoru o ōku rā nui atu i tō te kaikawe pukapuka e rere ana kāhore hoki e kite i te pai, kua pahemo, kua pērā me ngā kaipuke tere, me te ekara anō e topa iho ana ki tana kai. Ki te mea ahau ka wareware ahau ki tāku tangi, ka unuhia atu e ahau te pouri o toku mata, ka mārama. E wehi ana ahau i ōku mamae katoa, e mōhio ana ahau e kore ahau e meinga e koe he harakore, tērā hoki ahau e whakahēngia he aha ahau e whakangenge kau ai i ahau, ki te horoi ahau i ahau ki te hukarere, ā, ka meinga ōku ringa kia marawa, kātahi ahau ka rumakina e koe ki te poka. Ā, whakarihareha mai ana ōku kākahu ki ahau, ehara hoki ia i te tangata i te pēnei me ahau nei i whakahoki kupu ai ahau ki a ia e haere tahi ai māua ki te whakawā. Kāhore He kaiwhakatikatika mō te maoa, kāhore he tangata e whakapā i tōna ringa ki a maoa tahi. Me tango atu e ia tāna patu i ahau, a kaua hoki tana whakamataku e whakawehi i ahau. Hei reira ahau ka kōrero, a kāhore e wehi i a ia, kāhore hoki ahau e pērā i roto i ahau. Kua hoha toku wairua ki toku ora. Ka tukua ahau taku tangi ki a rere ana ka korero ahau i te. Kikiwitanga o toku ngākau, ka mea ahau ki te Atua, Kaua ahau e whakahēngia, whakakitea ki ahau te tāke i totohe ai koe ki ahau. He mea pai rānei ki a koe kia tukino koe, kia whakahāwea ki te mahi a āu ringa, ā, kia whiti tō mārama ki te whakaaro o te hunga kino? He kanohi kikokiko rānei ōu, e pēnei rānei tō titiro me tā te tangata titiro? He rite rānei ōu rā ki ō te tangata rā, he rite rānei ō tau ki ō te tangata rā? I uiui ai ai e koe toku kino, i rapua ai e koe toku hara, ahakoa e mohio ana anō koe e hara ana, e hara ahau i te mea he, kāhore anō tētahi e whakaora i roto i tou ringa, nāu ringa ahau i mahi hanga he mea hono mārie i tētahi taha, i tētahi taha. Otiia e whakangaromia ana ahau e koe, kia mahara rā, nāu ahau i hanga anō he paru, Tērā rānei koe e whakahoki anō e ahau i te puehu? He teka ianei he mea riringi ahau nāu anō he waiū meinga ana ahau e koe kia tetepe anō he tīhi? Nāu ahau e whakakākākahu ki te kiri, ki te kikokiko anō anō ahau i houhou ki te wheua ki te uaua. Whakawhiwhia ana ahau e koe ki te ora, ki te atawhai, ā, he tiro tirohanga mai nāu i mau ai tōku wairua. Heoi huna ana anō ēnei mea e koe i roto i tōu ngākau. E mōhio ana hoki ahau ki a koe anō tēnei, ki te hara ahau ka matauria e koe, e kore anō koe e whakakāhore ki tōku hē. Ki te hē ahau, auē tōku mate. Ki te tika ahau, e kore tonu e ara Tōku mahunga, he kī hoki nōku i te whakamā me te titiro iho ki tōku mate, ā, ki te whakarewa ake tōku mahunga i a ia, ka whāia ahau e koe anō he raiona, ā, ka whakakitea anō koe i a koe i tōu mīharo ki ahau. E whakahoutia ana e koe ōu kaiwhakaatu i ōku hē, he whakanuia ana hoki e koe Tau rere ki ahau, ko ngā putanga kētanga ko te whawhai hei pēhi i ahau. He aha rā ahau i whakaputaina mai ai e koe i roto i te kōpū, te hemo noa atu ai ahau ā kīhai tētahi kanohi i kite i ahau. Pēnei kua rite ahau anō, kua kāhore noa iho, kua mauria atu ahau i te kōpū ki te urupā. He teka rānei he torutoru ōku rā, ka tērā, waiho ake koa ahau kia āhua makoha ana i tēnei wā iti. Kei whā haere ahau ki te wāhi e kore nei ahau e hoki mai, ki te whenua o te pouri o te atarangi o te mate. Ki te whenua o te pouri kerekere o te tino o te pouri he whenua nō te atarangi o te mate, kāore nei o reira tikanga, ā, ko tōna mārama koia anō te pouri. Anō rā, ko Tōpara nā Mati i mea ia, Kaua rānei hei whakautua te tini o ngā kupu, ā, e whakatikaia rānei te tangata ngutu hohoro? Mā ō kupu whakapehapeha rānei e noho puku ai ngā tangata, ā, ina tāwai koe, kaua rānei he tangata e mea i a koe kia whakamā, e mea ana hoki koe he tino tika taku whakaako, ā, he mā ahau ki ō kanohi. Auē, me i kōrero te Atua, me i puake mai ōna ngutu ki te whakahe i a koe. Me i whakaaturia mai e ia ki a koe ngā mea ngaro o te mātauranga, te huhua o ngā ara o tana mahi. Nā, ki a mātou koe, he iti iho i ōu he tā te Atua e tango nei i a koe. Ina whakatākina e koe, e kitea rānei e koe te Atua, e tino kitea rawatia rānei e koe te Kaha Rawa? Kei te rangi te tiketike, ka pehea koe, hohonu iho i te reinga, ko te aha e mōhiotia e koe ko tono tākoto roa atu i te whenua whānui atu i te moana. Ki te mea ka haukotia e ia, ka hereherea rānei, ka whakawākia rānei, mā wai ia e ārahi, e mōhio ana hoki ia ki ngā tangata teka noa, āe, kite ana ia i te hē, ahakoa e kore e whakaaroa e ia, otiia, ko te mea whakaarokore nei, ko te tangata kāore rawa ōna hinengaro, āe rā, tō te tangata rite i tōna whanautanga. Ki te, kei te kuao kai he mohoao. Ki te whakatikaia e koe tou ngakau, a ka wherahia ou ringa ki a ia, ki te mea he hē kai tou ringa, whakamātāratia atu kaua hoki te kino e noho ki ou tapenākara, he pono ko reira rā i tō mata te aihe a Ira, Ai, ka u hoki koe, te ai, he wehi. Tērā hoki koe e wareware ki tōu māuiui, ā, e maharatia e koe anō ko ngā wai kua rere atu, ā, ko tōu ora tērā e mārama kē atu i tō te pō tūmārotanga o te rā. Ahakoa e pori ana, ka rite ki te ata, ka tatū au whakaaro nō te mea ka whai tūmanaakohanga atu, āe, Ka rapu koe i tētahi taha au i tētahi taha, ā, ka takoto mārire koe. E takoto iho anō koe te ai he kaiwhakawehe, he tokomaha anō hoki e whai kia pāngia e koe. Ka poku ia ngā kanohi o te hunga kino, kore ake he rerenga mō rātou. Ko tā rātou i tūmanako atu ai ko te hemonga.